Pose with the fans. Pose with the, pose with the, pose with the fans. Pose with the, pose with the, pose with the fans. Pose with the fans. Fans. Sumbang duo baleh adalah perbuatan atau pekerjaan yang berpotensi untuk berbuat salah. Dan secara adat, perbuatan sumbang itu merupakan hal yang tercela. Orang Minangkabau yang melakukan perbuatan sumbang ini akan dikatakan orang yang ndak tahu di adaik, ndak tahu di nan ampek, ndak tahu di untuang, indak bataratik, dan kata sindiran lainnya. Sumbang duo baleh ini bisa kita kaitkan dengan surat Al-Furqan ayat 63 yang berbunyi, Bismillahirrahmanirrahim. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. Artinya, hamba-hamba Tuhan yang Maha Pengasih itu adalah yang berjalan di atas bumi dengan rendah hati. Dan apabila orang-orang bodoh menyapa mereka dengan kata-kata yang menghina, mereka mengucapkan salam. Demikianlah sedikit pengertian dari sumbang duo baleh. Selamat menyaksikan. Duduak padusi Minangkabau iyolah basimpuah, jan sakali-kali duduak baselo, jando laki-laki apo lai duduak di muko pintu. Manga palitik kain di siko, ndak buliah doh padusi sumbang duo namonyo, tagaklah. Rancak duduak tangah rumah lai. Kok duduak siko lai, ndak buruak dicaliak urang doh. Maaf, Bi. Nah, bisuak jan ulang lai ndak? Tagih. Usah panagak tantang pintu atau di janjang turun naiak. Manga tagak di janjang tu, wak padusi tagak tingga lo, ndak elok doh kanai sumbang beko, cak ka tangah tagak lai. Yo, wak tadi nunggu kawan. Bisuak tu jan diulang lai, Din. Ih. Yo, ndak elok kayak gitu doh, kanai sumbang tagak awak, ancak ka rumah dulu nah. Kan kalau di rumah awak duduak kan rancak dicaliak urang. Yo, maaf yo. Bisuak jan diulang lai, Din. Ih. Waalaikumsalam. Nyampang awak pai batandang pajinak saketek micik mato, tu jan manjala sapanuah ruang. Eh, Rehan, duduak, yo. Oh, ado, Abi? Ado, masuaklah dulu, duduak. Oh. Salam. Yo, ma Abi tadi? Oh, Abi di balakang, santai, imbau dulu ya. Yo. Rancak rumah paja ko lai. Eh, ado Rehan. Manga Rehan? Wah, mancari Abi. Abi di balakang baru diimbau Amel. Oh, ndak usah, jan kalau tibo ka rumah urang, jan cari-cari di. Oh, Mak Ilan, kok Mama Ilan, wah? Sumbang cari. Oh, jadi bisuak ndak diulang lai doh. Jadi. Bajalan musti bakawan, paliang kurang jo paja ketek, kalau padusi bajalan surang, saibaraik alang-alang lapeh, jatuah merek turun harago, randah pandang laki-laki. Eh, Safira, ka ma? Iyo, Safira ka lapau. Baa kok jalan surang-surang se, awak padusi. Iyo, baa lah, ndak ado urang ngawanan. Iyo, kalau ka jalan tu, ajak kawan, kalau indak, minimal jo paja kaciak. Iyo, Dada ndak tahu. Iyolah, tu lah kawanan. Itu namonyo sumbang jalan awak padusi. Kalau bisuak ko kalau ka bajalan, jo kawan jalan deh. Iyo, Da, makasih, Dada. Iyo, itu kenal kawanan. Kok pai manjanguk urang sakik, sah carito urang mangkek, tapi tasingguang urang dibueknyo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rehan. Yo. Duduaklah. Adi. Duduaklah dulu. Sudah serius ini. Alah, mulai mendingan. Nah, sehat lah. Oh, mulai mendingan. Ambiak minum sabanta dulu, Dek. Adi. Ndak buliah mah, tu doh, kanai sumbang mati. Iyolah, sorry yo. Ulang, Edi. Ndak, makasih. Iyo. Kalau awak sadang sumbayang, bapakailah pakaian nan sopan, sasuai jo ajaran agamo. Lah sumbayang? Iyo, siap sumbayang, ah. Baa pakai baju sadang sumbayang? Kanai sumbang pakaian nak tu. Lagi kecewa nak sumbayang nak pakai baju tadi tu. Takok karajo urang padusi sabateh nan ringan-ringan, nan mudah-mudah, nan aluih-aluih, manjaik jo manarawang. Ah, padusi ko nak, Bang, ndak elok padusi baju barek, dah kanai sumbang karajo. Yo, Bel. Makasih yo, Nabil. Yo, samo-samo. Kok ka batanyo ka urang, eloklah turun dahulu. Batanyo ndak elok, itu doh, kalau batanyo tu turun dari onda, kanai sumbang kami, Wak. Oh, iyo, maaf, saya ulang tu. Kalau ado urang batanyo, elok-elok mambari jawab, jan sampai urang tasingguang. Apo tu, Bang Ceta? Mak, iyo lah tahu den, ka den lah tanyo mah. Bukan yang elok-elok nyo. Iyo, yang lain banyak mah. Eh, manga tu bacakak-cakak? Iko orangnyo elok yang dikasihnyo. Iyo, yang lain tu banyak nyo. Ndak buliah model itu doh, kanai sumbang jawek wak tu. Iyolah, minta maaf wak yo. Iyo, bisuak jan ulang lai ndak? Jadi ni. Bisa, bisa ndak? Ndak banyak hari Jumat, Jumat. Masa deh. Iyo, bisa. Hari Jumat tu. Iyo, kali sumbang bagawa, yo, maaf, yo. Maaf, yo. Yo. Iyo, maaf kami, yo. Iyo. Mangunyah tutuikan muluik, jan taraga capak dek urang. Kuranglah sopan jo taratik, kalau mau tasambia makan. Mangano? Nak pandai lah baca. Yo, payah tu nak pandai nak. Ah, jaik payah tu. Iyo tu. Nak pandai lah doh. Yo. Panjang kan, eh? Yang habis kan lah mubazir nah, Mak. Panek lah, main tu. Cek lai, makan daging di mata lai. Kanai sumbang mak namonyo, sumbang. Jadi, bisuak ko jan diulang lo baliak, ndak? Jadi. Nanti ulang lah. Ndak, cepat, cepat. Diam, diam, diam. Sudah sembahyang. Iyo, siap sembahyang. Anjir. Kamu nah. Sembahyang. Sudah sembahyang. Iyo. Woi. Di mana? Sudah sembahyang. Iyo, siap sembahyang, ah. Mana pakai baju? Rehan. Accident. Sembahyang. Iyo, siap sembahyang, ah. Bah, ya Allah. Astagfirullah. Sakali mah. Sudah sembahyang. Iyo, siap sembahyang, ah. Mana pakai baju? Sumbayang. Iyo, siap sumbayang, ah. Ma ndak pakai baju, sudah sumbayang. Ndak takana tadi doh. Kanai sumbang. Kanai ya. Sumbayang. Iyo, siap sumbayang, ah. Baa ndak pakai baju. Sudah sumbayang. Iyo, siap sumbayang, ah. Ma ndak pakai baju, sudah sumbayang. Sudah sumbayang. Iyo, siap sumbayang, ah. Ma ndak pakai baju.